lai deuh ve. Tua pan ma. Eh, selfie kei ve. Tua pa ha ha tou ve. Hello. Jenda puak ken vai ja. Douna hoih chu ka dou kim ta a, kitaitehna ka tai kim ta. Hinna ka len ka tuisuak ta hi, tuna zaw kei a dingin diktatna lallukhu koihin a om ta. Toupa vaihawmpa diktatin, huai ni chiangin kei a hon pe ding, kei kiang kia hilouin, a kilakna it peuhmahte kiang a pe sam ding hi. Toupa na thu i sim i tan a vualzawlna hon behlap sak hen la. Douna hoih doute, dou ding a Pathian hon lamette hi a, sa lam a leng gal i nei thei a, kha lam a leng gal i nei thei a. Pathian min a huai kidouna kha i zoh ding a, huai a i hinkhua hong pai zel ding a, i bei ni hong om ding a, huai khit chiang a, Pathian mun bawl a khawltol dam ding a Pathian in a mihingte etkhiakna nei ding a kha hiai a hin, hon damsak lai ahi a, tuni'n a, i bei ni ei leh hong om chiat di. Hon piang masak sak in a, hon piang masak sak in a. Kilawm lou chiam tan dia na hi ut ut khawk lou ha. Lakhia, lakhia. Long pai le na. A ban a. A ban a hong pai ding a pute. Na pa khu om lai maw, om nawn lou maw? A pu Mang leh a pu Lun ahi. Lungdam e. A ban a. A pu Kapte. Ahem. Sianmuang te nupa a. A pi a pute. Ban a. Chung kan dong pai lou di maw. Sunmuante khong, Thangbawite khong koi lam a, kibu mang la le. A om tengteng. Kim thei tengteng, pai thei tengteng, pai leu chin a. A pu la la hi, te. Wai khong a tun na me tung le wai te ha. Ban a. Manboi te nupa. Manboi te nupa a pute. Sa le. Tapa khat ke. Ban a. Benzo te. Goganglian te. Ahi a. Nu te ahi a. A ban a, a pu Chung ahi a. A ban a, a pu Son ahi a. A ban a, a pu Son ahi a. A ban a, a pu Son mah va chi chi den. Thangboi ahi a. A dang. Nai, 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 toi ha. A nu Lawm ahi a. A pi ahi a. Wa, om lai, om di jo. Niangboi te koi am ta le. Papau te om lou kha lou maw. Om kha tengteng pai zol zol la. Niangbawi, a pi Niangbawi. Hiaite tate hi. Ngai khol le tun thei, khol le tun thei, ngai poi lou ha. Dang. Oh, a pi Ching bai. Ching noute khong leng a mang thang maw le. Ching nou. A pi hiang pai nawn a. Vei maw. Anu maw ahi a. Hiai teng khong hong pai thei hi ding dan in ka gingta a khua. Gogung. Hong pai ve. Gogung o ko ko lo di o. Ko hong pai o, hong pai o. Amaute itna pak i piak theih pen. Banban a la, ka om louh kal a na piak uleh thutuam, ka om a chu pe lou mai thei tang na ve uai lai a. Pai o, pai o, hun kihon lai hi. Kipak takin a pe diamdiam ni na kha lou ding. Te, a pite, a puten ka hih theihte uh, itna kilatsakna ki ahi a. Hih khel, hih val om leh leh kingaidam zel nin. Tuna, hiai teng khong, pak pe thei, a kiphut ding a kei leh, Khandim in pe leng a last na hi mai de, huai ka zoh ten zoh hui mai de. Tuni in Gosonlian, Lamminlun, noute a ding a ka hih theih pen uh, kon itna uh, kon ngaihna uh, ka latsakna uh in kei na pi, na pu Khaikhango leh na pi Niangkhandim in tuni in na min manmohna, na nu leh na pa'n theihtawp a a lungsim uh seng a, a tha a zung uh seng a, a bawlna tung uah, pak hi ka hih theih pen uh ka hon pia uh ahi. Kipak pi o, kipak pi o. Ka lungdam e, hiai tan ka zo di. Huan a uning in a lampi na toi voi. Cha sang nang lu su ruan ai chu. A pak leh ama deihte hiaite hi, Sonlian pa ka deih. Hiai dante, a tawi lele mai, hiaite hi pa ka deih. A deih ngen ta kon piak uh hi a. I amah zong khamuang in tawldam hen la, mangngilh theilou ten leh, i mangngilh sawm di. I dim ngek khong na ten tuni'n i lungtang khong na dan a hi, chih hi kuapeuh in i theih di. I thuak dan pen kha, i kidawn zang tuah di hi. Nuamtal pawlpite ka hi uh, kou.